Historias de Fogata. La viuda de Samuel Winchester, el inventor del rifle de repetición, mandó levantar una casa que se estuvo construyendo durante 38 años sin parar hasta el momento de su muerte. Ella falleció con 82 años de edad. Convencida por un medium de la época de que podía evitar que los muertos por los rifles Winchester la visitaran buscando venganza en vida, desde ese momento en su casa no cesaban los ruidos de martillos. Empleó durante años a una legión de constructores, carpinteros y decoradores en su proyecto sin fin. Actualmente esta mansión está convertida en una especie de parque temático llamado Winchester Mystery House. La casa norteamericana más embrujada, la misteriosa mansión Winchester, tiene 4 pisos, 467 entradas, 47 chimeneas y 2 espejos. Después de la muerte del heredero de la compañía de armas Winchester, su viuda, Sarah, descubrió que estaba bajo una maldición. Esto se debía a las armas creadas por la empresa familiar, que habían causado la muerte a miles de personas que estaban buscando su venganza. Ella creyó que su única oportunidad para vivir una vida normal era la de construir una casa de forma permanente. Si la casa nunca se terminaba, ningún fantasma podría instalarse en ella. La casa contiene muchas características utilizadas para atrapar o confundir a los espíritus. Hay pequeñas puertas que no conducen a ninguna parte y ventanas enormes que miran adentro a otras partes de la casa. Aunque la mansión sea enorme, hay solo 2 espejos en el lugar. Esto se debe a que Sarah creía que los fantasmas temían a su propio reflejo. Luego de dirigir la continua construcción de la mansión durante 39 años, Saya falleció mientras dormía a la edad de 82 años. Muchos acontecimientos extraños han ocurrido a través de los años y siguen reportándose actualmente. Los psíquicos han visitado la casa y creen que muchos espíritus deambulan por ella, junto con el fantasma de Sarah Winchester. Han habido muchos encuentros y sucesos inusuales, los cuales incluyen pasos, portazos, voces extrañas y las famosas marchas frías. Lugar raro, sí los hay. La casa Winchester es una de las principales curiosidades de una parte de California que habitualmente queda de paso hacia San Francisco. Hay pocos sitios tan raros como esta mansión de estilo victoriano. En una esquina, esta típica ciudad norteamericana de calles anchas y ambiente tranquilo. Sin embargo, las sorpresas que suceden apenas cruzar el umbral. Así que, por las dudas, conviene tomar en serio la primera recomendación de los guías. La casa Winchester solo se puede visitar acompañado. No desviarse nunca del recorrido propuesto, porque nadie puede garantizar que el visitante perdido sea encontrado nuevamente. Atraviese sus 160 habitaciones y enfréntese cara a cara con los misterios y fenómenos extraños que dieron a la mansión su nombre. Una ventana construida en el interior del piso, escaleras que conducen a ninguna parte, una chimenea que se alza a 4 pisos, puertas que al abrirse solo dejan ver una pared en blanco, los pilares al revés. Hasta la fecha, nadie ha podido dar explicación
a los misterios que todavía ahora se extienden dentro de la mansión de Winchester. Sarah Winchester invirtió su herencia de más de $20 billones para construir la casa, su única obsesión, y así lograr conseguir la paz eterna y apaciguar a los malos espíritus. Una visita a la casa del misterio de Winchester no es una visita completa hasta que se ha dado un paseo por los hermosos jardines victorianos que la rodean. Sarah Winchester se tomó muchas molestias para que estuviera perfecto y tuvo a 8 jardineros a jornada completa cuidando de todos y cada uno de los árboles, plantas y flores importados de todas partes del mundo. Se encontrará cara a cara con grandes estatuas mitológicas y animales como ciervos, cisnes, reptiles y varias especies más. La obsesión de la señora Winchester por lo sobrenatural se hace bien visible en los jardines. Para entender algo de esta casa, hay que conocer la historia de su dueña, Sarah Winchester, la cual dedicó 38 años de su vida a deshacer habitaciones, puertas, escaleras y tejados. Aunque la casa sufrió algunos daños serios con el terremoto de San Francisco de 1906, fue restaurada y hoy se puede conocer las habitaciones y sectores principales en visitas de 1 o 2 horas. Sarah, en aquel entonces, una joven belleza de Connecticut, se había casado en 1862 con William Winchester, el heredero de la famosa fábrica de rifles a repetición, que fue uno de los pilares de la conquista del oeste norteamericano. Cuando todo parecía encaminado, un matrimonio bienaventurado en la alta sociedad de la costa oeste, una fortuna consolidada, un futuro brillante, Sarah sufrió 2 golpes, de los que nunca se recuperaría. La muerte prematura de su hija Annie, y años después, la pérdida de su marido. Probablemente apareció ahí las primeras señales de un desequilibrio que dictaría su rara conducta respecto a la casa. Sin poder encontrar una razón natural para su tragedia, la buscó en lo sobrenatural. Y aconsejada por una medium de Boston, según la cual la pobre mujer estaba pagando las culpas de los Winchester. Acosada por una legión de indios y soldados muertos por las balas de los rifles durante la conquista del oeste y la guerra de secesión, decidió mudarse y hacer todo lo necesario para calmar a los espíritus malignos. Si les construyó una casa especial para ellos, estaría a salvo mientras duraran las obras. En caso contrario, según la medium, sería la siguiente víctima de la lista. Pero con su mudanza, una granja de 8 habitaciones en San José, comenzó la leyenda de la mansión Winchester. Sarah murió en 1922. Entonces la casa, que había llegado a tener entre 500 y 600 habitaciones, tenía 160 cuartos, con 2000 puertas, 10.000 ventanas, 47 hogares, 47 escaleras, 13 baños y 6 cocinas. Se dice que ya anciana, pero siempre con una memoria prodigiosa, podía recitar uno a uno los objetos de cada habitación. Pero eso no es lo más curioso,
sino una serie de rarezas en la construcción que nunca pudieron ser bien explicadas. Hay escaleras con numerosos escalones, pero de pocos centímetros de altura cada uno, y escaleras que no llevan a nada. También parece que durante el recorrido, una notable obsesión con el número 13. Hay 13 baños. El 13º se llega subiendo 13 escalones y cuenta con 13 ventanas. Todas las rejillas de desagüe tienen 13 agujeros. Muchas ventanas están compuestas por 13 paneles. El pavimento de la entrada está dividido en 13 sectores. Y en el dormitorio de Sara hay un armario con 13 ganchos donde se colgaban 13 vestidos, los que usaba durante sus sesiones de espiritismo. La lista de otros 13 es larga: 13 cúpulas de cristal, de escaleras de 13 escalones, 13 partes en el testimonio de la dueña de la casa, que fue firmado 13 veces. Más allá de las curiosidades y supersticiones, la casa es un tesoro histórico de decoración y arquitectura, por muchos dolores de cabeza que probablemente haya costado al arquitecto encargado de seguir los caprichos de Sara. Se dice que la mujer era capaz de atravesar las paredes, pero una revisión muy minuciosa de la casa permitió descubrir que había varios escondites secretos para controlar el trabajo del personal sin ser vista. Sarah Winchester temía que los espíritus de las personas que habían muerto por las armas creadas por su esposo volvieran de la muerte a vengarse. Pero no hay datos de avisaje de algún fantasma, aunque la misma Sara se dedicaría continuamente a realizar sesiones espiritistas. Ella construyó la casa tan caprichosamente solo para despistar a los posibles espíritus que vivieran a perturbarlo. Pero más allá de ser una construcción interesante y retorcida, no hay nada más. Si el video te gustó, agradecería que me apoyaras con tu like. Compártelo en tus redes sociales y suscríbete al canal para recibir más historias de Fogata.